Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou. Aini mung khe Dobin Chongpreng se. Akhe joto digital media Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tui Hambai joto media takhuk song no, tei bukhuk, ani paiphlai hamjakma, tei jotoni chibaima ri no nobo. Tang hima le, norok ni bisingtwi se chwng kaham hamya, bo jaga tamo tong chwng nukmani bagwi, chwng ulo abono reply ri mano. Tini norokno chwng press meet khlainani hwnwi ringmani, aboni swkangno ang oro kisa sinirwi rwano. Chini TWF Central Committee ni, ang to kwtal president, aboni yagulo puilano chini advisory committee khlaijakha. O advisory board ni no khoroksa, adongjwk, advisory committee ni member chini bukhuk Gotoimidi tongo. Tai oro chini kwcham jara agi TWF ni secretary rok, members rok, tai joto bukhuk song, norokno belai belai khe hambai, borok joto tongbai oro chini bukhuk Swapna Tiriang, bukhuk Sibanjali, bukhuk Suparna Khisa, bukhuk, tamhnai, Nupur tongo, joto ni bung naimaliya ang, jora painai, aboni bagwi, chwng tini belai kheno bwkha dukho nangwi phirok yai tongmaliya, chwng khoroksa, chwng bwrwi bodol wngmani bagwi, o kokno phirokna bagwi, chwng tini norokno ma ringkha. Salsa salnwi ni swkang, chwng press club o kaisa press meet khaimani chwng nukha. Jonojati Suraksa Moncho hinwi. O Suraksa hwnma khe to abo Hindi kok bai se wngna, Surakha Moncho, hwnkhe Bangla kok bai wngna. Hwnkhe a Jonojati Suraksa Moncho ani uansukmani hwnkhe borok Jonojati sabno hin, abo a hinmani hwnkhe kaisa rajnoitik bodol ni kaisa basa. Bo rajnoitik bodol hwnkhe tak bortomano sorkar chalogwi tongnai BJP sorkar rokni kaisa basa hwnkhe Jonojati hino borok. Kendro sorkar ebong chini rajyo sorkar o o basa choli tongo je Tiprasa rokno Jonojati hino hino. Hwnkhe aboni bagwi bongni no ongo hisabe kaisa bodol wngkhana hwnwi ang chongo o Jonojati Suraksa Moncho. Borokni bukhuk kengmani chwng nukha. Tamni saka hwnkhe Tiprasa rok je Jonojati rok Christian dormo o hapnai, Christian dormaboli wngnai rokno ST certificate ni, ST certificate riya, mane batil khainai, ST category theke borokno batil khainai hinwi je borok kok tisamani. Abono chwng belai belai khe chini TWF selengo tai ninda janago. Tamo hwnmale puilano ang le satai kwlaijago, tini o Jonojati hinjaknai rokno phiyaba tabuk norok uansugwi naidi, Jonojati Morcha ni khoroksa president, bo tabuk bortoman Tiprasa Hamkrai Montri, bini bumung khe borom gwnang Bikash Debbarma. Bo bo kintu Christian dormo se, bo Christian se khai. Ang khe bono cherai chikon ni simi taksuk jora sio. Ani ang khe no kwlai o, kami bo gana gana. Bo bo Christian khai. Hwnkhe o jaga satai kwlai o, chwng TWF simi kha nang thai ya phiya borok. Oro jara hapang sorkar o achugwi tongnai borok ni bo kha nang thai kwlai o. Hapang sorkar o chwng nukha MLA, chini borom gwnang Pramod Reang. Tabuk tei khoroksa montri tongo chini borom gwnang Sukla Charan Noatia. Borok bebak no Christian, Khristo dhormaboli borok. Hwnkhe o jaga naharwi naima ba, hwnkhe bo montri poto achukna kwlaima ba chini borom gwnang Da Rampodo MLA bo se montri saichung se tongna kwlai, bo se Hindu thak wngwi tongo tabuk. O jaga sogwi tongwi hwnkhe borok chwng tabuk je Tripura haste o chwng ST wngwi le bwswk facility mankha, ebong Christian wngwi alaida facility chwng tam mankha. Ese ang khoroksa Christian, obo bo Christian, mo Hindu, obo Christian, chwng oro kwbangma Christian tongo. Chwng bwrwi motha, chwng TWF, chwng tabuk swk jora Christian hinwi alada chini kunu facility mama kwrwi. Bahai khe bo sai mankha facility hoite batil khainai hini. O, ta nai khe bono Pradhan Mantri. Je sanai Jonojati Surakcha Moncho ni president, wngya khe ba chini bukhuk khoroksa sikitto bwrwi. Bo khoroksa university o bo phrwngwi tongnai. Chini bukhuk Milon Rani Jamatia, bono belai khe borom riwi ang kok ma sao. Bukhuk, nwng aswk sikitto somajo, nini bwsa se Don Bosco school o pori tongo. O Christian missionary phaiya hwnkhe, chini borok rok tabuk IAS officer, TPS officer, officer kotor kotor, chakri kotor kotor khainai doctor, engineer wngla khamo. Kami amchai rogo chikon chikon missionary hoite se oro Agartala o kotor kotor missionary o phai porinani sep sap man. Nwng bahai khe o kokno sai mankha na? Bo bahai nini bwkha? Tiprasa bai Tiprasa no khe nwng swkaknani naio. Abono belai khe no dukho nangkha. Obono chajaknai, chwng le chajak liya, tai rokbo chajak nai ya tongno ang le sai maya. 25 December, Christmas, chini Jisu Khristo ni jonmo din. Chwng jara poito khlainai rok, chwng jara bisas khainai rok, uskango Jonojati Gourab Utsob chwng nukha Astabal moidano. Chini Poschima Adibasi hinjago. Borok khai Birsa Munda no Bhogoban Birsa hinwi mano, Bhogoban hinwi mano. Hwnkhe chwng borok judi no Bhogoban hinwi Birsa Munda no mani tongo. Obo haino chwng chini Jisu Khristo no Kaitorni sajla hinwi chwng bono bo chwng Kaitorni sajla hinwi chwng mani tongo hwnkhe nwng bahai khlai le tini nwng jara Christian rokno ST certificate theke batil khainai. ST category theke batil khainai hinwi sai mankha. Abo nini bukhugo kisisa phano uansuk liya da. Joto no khakchang o Rajaha ni Khupo channel no nai ye tongnai rao no tre video kta mai sonai ni baoh panda wo nang bo channel bai krung ye tong di.